ကောင်းကြလားမသိဘူးเนาะဆရာပြောတာတော့ ကြားပါတယ် ကြားပါတယ်ဆရာ ကြားပါလေရှင့် ကဲအခုလိုချိန်ပေးပြီးတက်ရောက်တဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ပြောမယ့် topic ကတော့post traumatic stress disorder ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကတော့ဒေါက်တာဆန်နီအောင်ပါကျွန်တော် UK မှာလုပ်တဲ့ GP ပါအခုတော့ Royal College of GP နဲ့လုပ်နေပါတယ်ကျွန်တော်နဲ့အတူလုပ်မှာတော့ဒီနေ့ဒေါက်တာအလီစတီကီပါကျွန်တော်တို့ RCGP က trainer ပါပဲ Ali, would you like to introduce yourself, please? Just You need, yeah. you are muted at the moment, Ali. Sorry, can you hear me now? Yeah, I can hear you now. Perfect. Hi. I was just saying thank you everyone for joining. We have 60 people, which is great. Which is amazing. Thank you so much for coming. My name is Ali or Dr. Siddiqi. I'm a trainer with the RCGP group with Sonny. I'm a GP by background, but I have an interest in inclusion health and working with refugees. So I've been doing that for a number of years. I've worked overseas in different settings, in Southern Africa, in Northern Africa, and in Greece with the migration crisis that happens. And so I've developed this interest and sort of specialization in health needs of asylum seekers and refugees, and post-traumatic stress disorder being one of them. I've been a trainer with the group for maybe just over a year, almost 2 years now, and I'm involved in different sort of streams of work. And I'm going to talk to you today about post-traumatic stress disorder. I will go slowly. If there are any questions or anything you don't understand, please put your hand up and I can answer the question, and Sonny will try and interpret any sort of complex ideas that will be easier to understand as well, okay? The post-traumatic stress disorder တော့နည်းနည်းလေးတော့အခုတော့လည်းအရေးပါပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဗမာ GP တယောက်ရေးထားတာလေးကိုကျွန်တော်သဘောကျလို့ဖတ်ပြပါရစေမြင်နိုင်တဲ့ဒဏ်ရာတွေကြီးပဲမဟုတ်ပါဘူးမြင်ရတဲ့ဒဏ်တွေအားလုံးလည်းကုစားဖို့ထိုက်တန်ပါတယ်ဒီစကားလေးကဆေးပညာနယ်ပယ်မှာရောလူဘဝမှာရောအလွန်အရေးကြီးတဲ့အမှန်တရားတစ်ခုလို့ထင်ရပါတယ်လူနာတွေရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာယောဂဝေဒနာဖြင့်စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာစိတ်ခံစားမှုပိုင်းဆိုင်ရာမမြင်ရတဲ့ဒဏ်ရာတွေဝင်တုပ်ဝင်ပိုးတွေကိုယူဆိုင်ကုသပေးဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုဖော်ညွှန်းပါတယ် PTSD ဆိုတာစကားတွေထဲမှာပဲအတွေ့များပြီးလက်တွေ့မှာထင်သလောက်မများဘူးလို့ထင်ခဲ့မှုပါတယ်တကယ်တော့ဒီနှစ်ပိုင်းမှာကိုယ်နယ်ကိုစွန့်ပြီးရွှေ့ပြောင်းတဲ့လူတွေကြောင့်အတော်လေးကို comment ဖြစ်လာတဲ့အရာတစ်ခုပါမန္တလေးငယ်ကြီးလှုပ်ခါအပြီးမှာတော့ဆရာဝန်တွေမကပဲလူထုကပါ PTSD ဆိုတာကိုအသုံးများလာကြပြီးစိတ်ဝင်စားကြပါတယ်အဲ့တော့ဒီဟာလေးရတော့เนาะဗမာပြည်မှာလည်းကိုအားလုံးနည်းနည်းလေးသိလာပြီတိုင်းပြည်မှာလည်းဒီငလျင်ရဲ့ဒီပြည်တွင်းစစ်တမ်းရဲ့ဆိုတော့လူတွေလည်းတော်တော်ပြောင်းလဲနေနည်းနည်းလေးထိကြိုက်မှာပဲဆိုတော့အဲ့တော့လူနာတွေလည်းဆရာတို့စတွေ့လာကြမှာပါ Please go ahead Ali Great, thank you. And before I start as well, I'll just say that there are things that we'll talk about in this session as well that might be difficult sometimes to talk about, or it might provoke some sort of responses in people. So if you feel like you need to take a step out or take a moment, feel free to leave and then rejoin, okay? So the aim of this session is we're going to talk about what are the causes of PTSD, what are the symptoms and how do you diagnose it, a little bit about how memories work and how traumatic memories work, a little bit more about how PTSD develops over time, a little bit of an introduction into complex PTSD, but we won't go into too much detail, and then we'll finish off with a discussion about children and young people and how to manage this in primary care. Thank you. Please go ahead.
So just a few definitions to begin with, so we're all on the same page. So trauma or physical trauma, we all know what that means. It's a wound or an injury or some sort of shock to the human sort of body. Psychological trauma is similar, but it's an emotional or distressing shock to the body, which can have mental as well as physical effects. And when we talk about stressful situations, if something happens that is stressful in your life, but it lasts less than 1 month, the symptoms, we consider it an acute stress reaction. Whereas if the symptoms persist for longer than 1 month, then there's lots of different things it could be, but we start to think about other diagnoses, for example, PTSD. ဒီဟာလေးကတော့ရှင်းပါတယ်နော်ပြောတော့တာဒီမှာကိုထိခိုက်မှုကစိတ်ထိခိုက်မှုရှိရဲဒါမှမဟုတ်ကိုအင်္ဂါကိုထိခိုက်မှုဖြစ်နိုင်တယ်ကိုအင်္ဂါကိုထိခိုက်မှုကတော့ရှင်းပါတယ်နော်ဒီလိုကား accident မှာဖြစ်ဖြစ်ဒီလိုငလျင်လောက်တာမှာဖြစ်ထိခိုက်မှုပေါ့နော်ဒီစိတ်ထိခိုက်မှုကတော့နော်ဒီလိုကိုစိတ်ပေါ်မှာလည်းဖြစ်လာတဲ့ကိုရဲ့အတွေ့အကြုံတွေပေါ့အဲ့တော့ဒီလိုဟာတွေကပို့ပြီးတော့ကြာရှည်ခံစားနိုင်ရပါတယ်ဒီကိုထိခိုက်မှုကတော့ခဏနေလက်ကျိုးလည်းခဏနေတော့ပျောက်သွားပါတယ်စိတ်ထိခိုက်မှုတွေကဒီလိုစိတ်ထဲမှာခံစားမှုတွေကကြာရှည်ပို့ပြီးဖြစ်နိုင်ပါတယ်သူပြင် PTSD ဆိုလို့ရှိရင်တလားကျော်ရပို့ပြီးတော့ဒီလိုစိတ်ထိခိုက်မှုတွေဖြစ်နေ PTSD ဖြစ်နိုင်တာပေါ့ Okay so thank you So what are the causes? So for someone to have PTSD, they have to, it only develops following exposure to an extremely threatening event or series of events. And that is sort of the wording used in ICD-11, exposure to a threatening or extremely threatening event or series of events. And what this can mean, it could be an accident, for example, a road traffic accident. It could also be military combat. It could be an assault. It could be terrorism. It could be ill treatment, a natural disaster, or sort of war or conflict. But it could also be things related to sort of medicine, so extreme traumatic childbirth. So it's quite a wide variety or wide range of exposures that you can think about. PTSD ကတော့ဒီလိုအများကြီးတချို့ဟာတွေကတော့ရှင်းပါတယ်เนาะဒီလိုnatural ဒီလိုငလျင်လောက်တာတော့เนาะဒါမှမဟုတ်ကို serious accident တွေဖြစ်တာတော့ဒါမှမဟုတ်စစ်ဖြစ်တဲ့အခါမှာပါဝင်တက်ခဲ့ရတာတော့ဒါတွေကတော့ရှင်းပါတယ်ဒါပေမဲ့တချို့ဒီလိုကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ယောဂါပေါ့เนาะသူပြင်ကင်ဆာဖြစ်တာတော့เนาะဒီကလေးမွေးရင်းနဲ့ပို့ပြီးတော့ခက်ခဲတဲ့ကလေးမွေးတာတော့ဆိုရင်တော့လေလူတွေပေါ်မှာ post traumatic stress disorder ဖြစ်နိုင်ပါတယ် thank you So it's more common than people perhaps think. So the recent sort of evidence suggests that 30%, so almost 1 in 3 people, develop PTSD in response to a cause, such as the ones I've spoken about. It's more common if you have a history of mental ill health or certain personality traits, and it's common for it, or very common for it to start within 6 months of that traumatic experience that we talked about. ဒီကတော့နည်းနည်းပိုရှင်းပါတယ်เนาะဒီလိုအထူးဖြင့်ဒီလို accident တွေပဲဖြစ်ဖြစ်စစ်ဖြစ်တာတော့ငလျင်လောက်တာတော့မှဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပေါ်မှာခံစားရတဲ့လူတွေက30ရာခိုင်နှုန်းလောက်တောင်မှရှိနိုင်တယ်ပေါ့เนาะဒီလိုဖြစ်တာเนาะအဲ့တော့ဒါမဲ့လေကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်အရင်စိတ်ပေါ်မှာလည်းမူတည်တယ်အရင်ကဒီလိုစိတ်ဝေဒနာခံစားရတဲ့လူတွေရှိတယ်ဒါမှမဟုတ်ပို့ပြီးတော့ဒီလိုခံစားနိုင်မှုစိတ်မမာတဲ့လူတွေဆိုတော့ပို့ပြီးဖြစ်နိုင်တာပေါ့လေအများဖြင့်ကတော့လေဒီလို symptom ရဲ့ဘယ်အချိန်မှာစမလဲဆိုလို့6လအတွင်းမှာစတယ်လွန်ခဲ့တဲ့2နှစ်3နှစ်အတွင်းကဖြစ်ထားတဲ့ဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့အခုကျမှစလာတယ်ဆိုတော့ post traumatic disorder ဖြစ်ဖို့နည်းပါတယ် thank you So there's 3 main criteria or diagnostic criteria used to define to diagnose PTSD. It can be done by GPs. You don't have to be a psychiatrist to diagnose it. It's something sometimes GPs feel less confident about, but I guess it depends on
what you're exposed to and where you are working. So if you're working in a setting where you don't see a lot of mental health problems, then it's something you may be less comfortable with. Whereas if you're working in a setting where there's a large stress or population under stress, then you're more likely to see more of it. But it's something everyone can diagnose. So before I talk about it, does anyone know what the 3 diagnostic criteria are? You can sort of shout out or put it into the chat or just type it in and Sonny can read it out. The post-traumatic stress disorder, no specialist, so I diagnose on the mobile, no, I don't UGP, so when you diagnose on my look in my no, Basodaria, Mia Shilama, Ero, 2 year, the post-traumatic stress disorder symptoms, yeah, by Shile, so I live to choke your gene, no, Ero, Mopioji, who are in my age, like I said him and nearly tell about. Chat him a year tell like a papu below our shield as well. Any comments or anyone? Insomnia, depression, fear, anxiety, insomnia without physical disease, feeling anxious and nervous when hearing or knowing about past traumatic events, fear, nightmares. Okay. Great. Flash. So that's sort of excellent. Those are all symptoms you're sort of describing, and they all fit into these 3 criteria. So ICD-11, the most up-to-date ICD criteria that we use in the UK, there's 3 groups of symptoms. So all the things you've listed there fit within these 3 groups. So the first one is re-experiencing symptoms. So you experience the symptoms in the form of flashbacks or nightmares. So you might feel overwhelmed, you might have those symptoms of anxiety or physical sensations, but they're often bad dreams or you wake up in the middle of the night sort of fearful or sweating. The second criteria is avoidance. So you avoid thinking about that event, reminders of that. For example, if you were talking about a car accident, you may avoid driving or going past the scene of it because it reminds you of that sort of event. And the final one is persistent perceptions of heightened threat, or hypervigilance is another name to call it. So you have a increased response to stimulus. So for example, the sounds or pictures, you might see something on the TV or on the news, on social media, that might cause you to feel these symptoms of fear. You might find that you have to sleep with the light on. You might find that people often describe hearing a police siren makes them have these symptoms come back. So all the symptoms you've described are excellent and they all fit into one of these 3. Re-experiencing ဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့ဒီဖြစ်တဲ့ဟာမျိုးပြန်ပြီးတော့မြင်နေဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်အိမ်မက်တွေထဲမှာတွေ့တယ်ညမှာနိုးလာပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့အဲ့ဒါတွေကိုခံစားနေရတယ်ပေါ့နော် avoidance ဆိုတော့ရှောင်တာပေါ့နော်မရှောင်နေတာပေါ့နော်ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ခဲ့တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဒီ event နဲ့ပတ်သက်ဖြစ်ခဲ့တဲ့အဖြစ်အပျက်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကိုရှောင်ရှားနေတာပေါ့အဲ့တော့အကယ်၍ကား accident တွေမှာပါလာလို့ရှိရင်အဲ့နာအောင်မသွားဘူးเนาะတချို့လည်းကားမမောင်းနိုင်ဘူးတချို့လည်းဒီဟိုရဲ့မိသားကားရဲ့ဟိုအတန်ကိုကြားလို့ရှိရင်စိတ်ပူတယ်အဲ့အမျိုးတွေပေါ့เนาะအဲ့တော့ပြီးတော့လည်း perceptions of heightened current เนาะပိုပြီးစိတ်ပူနေတာပေါ့သတိထားတယ်စိတ်ပူတယ်အမြဲတမ်းချိနေတယ်ဘာများဖြစ်မလဲဆိုတဲ့အားလေးနည်းနည်းလေးကြားလိုက်တာ ਨੇ ဟိုလိုဟိုစိတ်ပူသွားတယ်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ thank you And you have to have all 3 of these. So you can have, if you have just 1 and 2, so re-experiencing symptoms of avoidance, then you may have PTSD, but you haven't met the diagnostic sort of criteria. You have to have all 3.
but sometimes some groups of symptoms are more present than other ones. So there might be periods of time where you have more avoidant symptoms than you have the hypervigilant symptoms. But you need to have all three to meet that diagnostic criteria. အဲ့တော့ဒီ criteria မှာ3ခုစလုံးတော့ရှိရမယ်ဒါပေမဲ့တချို့အချိန်တွေမှာဆိုရင်တော့တစ်ခုကပို့ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့ခံစားနေရတယ်ပေါ့နော်ဒီ avoidance ဆိုလို့ရှိရင်ကားတိုက်ထားတဲ့နေရာမှာသွားတာတို့ကားနဲ့ပတ်သက်တာတွေကားမစီးချင်တာတို့အဲ့အမျိုးလေးတွေကပို့ပြီးတော့ပေါ်လာလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့တခြားအချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့လေဒီလိုစိတ်ပူတဲ့ဟာအများကြီးသတိထားတဲ့ဟာအတန်ကြားရတဲ့လန့်သွားတဲ့ဟာမျိုးလေးတွေကပို့ပြီးတော့ရှိလာလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့3ခုစလုံးတော့ရှိရမယ် Thank you So all of the suggestions you made were great and they fit into these. So when you take a history from someone and they say they have bad dreams or they can't sleep, you should ask more about, what are the dreams about? What are you remembering? Are you remembering things in the daytime or are they waking you up from sleep? What does it feel like when you have that dream? And often people will feel like they're living through that experience again. They might find that, they wake up and they're having fear. So someone mentioned fear, a few people did. They might smell certain things. They might feel sort of sweaty and it might have been triggered by something. So they might have watched a movie on TV, which might have been about a natural disaster. And then the symptoms come back to them that evening. That's very common to sort of see. အဲ့တော့လူနာကိုတွေ့လို့ရှိရင်မေးကြည့်ပါပေါ့နော်လူနာတွေကအိမ်မက်မက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းလေးပို့ပြီးတော့ဘယ်လိုမဲ့တာလဲဒီဟာကိုပို့ပြီးတော့နော်အရင်ကဖြစ်ထားတဲ့ဟာကိုပြန်မဲ့နေတာလားကေကာ accident ဖြစ်ခဲ့ဘူးလေဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကိုပြန်ပြီးတော့မဲ့နေတာလားနော်သူတို့ပြောလိမ့်မယ်သူတို့တကယ်ပဲပြန်ဖြစ်နေလို့ပေါ့နော်ဒီဒါမှမဟုတ်မီးလောင်တဲ့အိမ်ထဲမှာပြန်ရောက်နေတာတော့ကားတိုက်သွားတဲ့ကားနဲ့တိုက်တဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးတော့မြင်နေတာတော့ဒါမျိုးလေးတွေဖြစ်လိမ့်မယ်နော်ပြီးတော့နိုးလာတဲ့အခါမှာလည်းသူတို့တွေလိုချွေးစီချွေးပေါက်ထွက်မယ်ပြီးတော့ဒီလိုစိတ်ပူပြီးတော့နိုးလာမယ်အနံ့သက်တွေလည်းရနိုင်တယ်ဟုတ်မလားအရင်တော့ဒီမီးလောင်တဲ့ကိုယ်အိမ်မီးလောင်ခဲ့ဘူးတဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့လေဒီမီးနောင်ရနိုင်တယ်ဒီပြီးတော့တချို့ဟာလေးတွေကလည်းတချို့ဒီ specific triggers ပေါ့နော်ဒီတချို့ဟာလေးတွေနဲ့လည်းပြန်ပြီးကိုကမေ့နေတယ်ဒါပေမဲ့ကိုရုပ်ရှင်တစ်ခုကြည့်လိုက်တယ် TV ကြည့်လိုက်တယ်အဲ့ဒီထဲမှာကားတိုက်တဲ့စီးနေပါမယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်အိမ်မီးလောင်တာတွေပါမယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ရေကြီးတာပါတယ်ဒါမျိုးတွေဖြစ်လို့ရှိရင်လည်းပြန်ပြီးတော့ဒီဟာလေးတွေပြန်ပြီးတော့စလာနိုင်တယ် Thank you So this slide just shows when we're talking about these re-experiencing symptoms, it's your amygdala, which in your sort of brainstem in your nervous system, that's what we're talking about. So this slide's a bit wordy, but I'll sort of summarize it. Your normal memory is processed through your hippocampus in your brain, but when you're under stress, so this is the same as if in people who have anxiety, your memories are processed through the amygdala. So it tries to happen much more sort of quickly. There's a difference between these types of memory. So when it goes through the amygdala, these are memories that are more sensory. So you remember images, smells, and things like that. And it might be difficult to sort of describe. You can't sort of remember that memory much more sort of clearly. It's much more spontaneous. And that means that when you expose to something, for example, an emotion or a smell or a sound, that triggers that memory again because it's not being properly processed as it would be through the hippocampus. So hippocampus is normal, amygdala is trying to sort of fast track the memory, but it codes it in a different way. And because of that, that's why we think people have flashbacks and nightmares and PTSD, because that's where they're recalling these memories. They can't quite, they're remembering the sensory experience, which is causing the symptoms. အဲ့တော့အဓိကတော့ကိုယ့်ရဲ့ခေါင်းထဲမှာပေါ့နော်ဒီ memory တွေကဘယ်မှာထားလဲဆိုရင် you normal ဒီကိုယ့်ရဲ့ဒီမှတ်သားချက်တွေပေါ့နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကိုခီးသွားထားတာတို့ holiday သွားထားတာတို့အဲ့ဒါဆိုရင်you know အင်းလေးသွားတာကိုမှတ်မိတယ်အင်းလေးသွားတဲ့ဟာဆိုဒါတွေက hippocampus နေရာမှာထားတယ်
ကိုပြန်ပြီးတော့လေတစ်ခါကျမှတ်မိတယ်ပြန်ခေါ်လို့ရတယ်ပြောပြလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့တချို့တစ်ခါလေကျကိုခံစားမှုများတာပေါ့နော်ခံစားမှုများတဲ့ဒီလိုကိုယ့်ဘောမှာထိရောက်မှုရှိတဲ့အခြေအနေကြီးကြတော့ဒီ amygdala မှာထားတဲ့ဒီမှတ်သားမှုတွေอ่ะเนาะအဲ့ဒါပြီးတော့ तू ကရိုးမှတ်သားမှုမဟုတ်ဘူး तू က sensory memory ဆိုတာတစ်ခုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှပြန်ပြီးတော့ပေါ်လာတယ်ရိုး memory ကတော့ကိုယ့်အကိုပြန်စဉ်းစားလိုက်မယ်ဘယ်တော့ခီးသွားတော့ဟိုအင်းလေးသွားတော့ဘယ်လိုဖြစ်တယ်ဘာစားတယ်ညာစားတယ်လေနဲ့သွားတာကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ဒီထဲမှာဒီ stressful ပေါ့နော်အချိန်ကြီး stressful situation မှာရှိတဲ့မသားညာနေရကြတော့ဒီတိုင်းပေါ်မလာဘူးကိုပြန်ခေါ်လို့လည်းမရဘူးတခုကမှစပြီးတော့စလိုက်မှာပဲကိုပေါ်လာတယ်เนาะအဲ့တော့ဒါအသံဖြစ်နိုင်တယ်ကိုတွေးလိုက်တဲ့တခုဖြစ်နိုင်တယ်အနံ့အသက်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်တချို့ကဟိုမှာမင်းဝေးရတာတော့ဒီလိုဟိုတနတ်တန်ကြားတာတော့ဆိုလို့တနတ်တန်နဲ့တူတဲ့ဟာပေါ့နော် exhaust ပေါက်တဲ့အခါမှာကြားသွားရင်လည်းဒီမှာဆိုရင်လူတွေကတချို့အဲ့လိုဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီ amygdala ဒီလို memory တွေပြန်ပြီးပေါ်လာတယ်အဲ့တော့ဒီ amygdala memory ကတခြား memory နဲ့တော့မတူဘူးအဲ့ဒါကြောင့်လေသူကဒီ flashback တွေဒီလိုပြန်ပြီးတော့မြင်တာတွေဒီလိုညမှာဒီလိုကြောက်စရာဟို nightmares တွေရတဲ့ဟာဒီ PTSD နဲ့ပို့ဆိုင် Thank you. And it's the same experience when you see people who dissociate. So when we talk about dissociation, we mean someone's not making eye contact, or they look like they're daydreaming, or they're unresponsive when you sort of ask them a question. If you imagine times when an example that helps sort of make sense is if you're driving home, sometimes you leave work and you drive home and you're thinking about something else and you arrive home and you can't remember anything about your journey. You've just somehow driven. You can't remember, actually driving or where you went or how busy it was. It's a similar sort of process, and you often see it with people who have these traumatic memories. အဲ့တော့ဒီလို traumatic memories တွေပေါ့နော်ဒီလိုဒီလိုခက်ခဲတဲ့အခြေအနေတွေကြားရတဲ့ဟာတွေဆိုလို့ရှိရင်သူတို့အနေနဲ့ကမမှတ်မိနိုင်ဘူးပေါ့နော်တခါလေကြားလို့ရှိရင်သူပြောပြသွားလို့ပဲပေါ့နော်တခါကြာကိုအလုတ်ကနေအိမ်ကိုပြန်လာတယ်ဆိုရင်အလုတ်မှာအလုတ်ရှုံနေတဲ့ဟာတွေကခေါင်းထဲကကိုရောက်ပြီကွာအဲ့ဒါကိုပဲစဉ်းစားလိုက်လို့ရှိရင်ကိုဘယ်လိုလုပ်ပြီးအိမ်ကိုရောက်လာလဲဆိုတော့မမှတ်မိလိုက်ဘူးဒါပေမဲ့ကိုကလည်းမောင်းနေကြဆိုတော့မောင်းလာတော့လည်းမခက်ခဲဘူးသူကသူပဲကိုယ့်ရဲ့ brain ကဒီလိုပဲသွားပြီးတော့အိမ်ကိုတော့ရောက်လာတယ်ပေါ့အဲ့တော့ dissociation ကြောင်းလေးကိုပြောပြတာ Thank you. So the second group of symptoms are avoidant. So you try and avoid as a sort of a barrier to protect yourself. You avoid triggering these memories. So it might be you don't want to talk about it. You might see patients who you ask them, how they, about a bad experience, about a trauma, and they don't want to talk about it. Because if they talk about it, it will reignite those sort of symptoms. People may also find it, they avoid a situation or a place or a person or anything that reminds them of that. And that's what we talk about, sort of avoidant sort of symptoms. Even going to sleep can sometimes be, people don't want to go to sleep, so they'll stay up late at night. Because if they go to sleep, it will remind that, they'll be afraid to turn the light off because of those sort of symptoms coming back. Avoidance ဆိုတာရှောင်ရှားမှုပေါ့နော်ရှောင်ရှားမှုကဒီ memory ပြန်ရမှာဆိုလို့ triggering ဟာလေးကိုရှောင်ရှားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ trigger လေးဆိုလို့ရှိရင်တော့လေဟိုအတန်တွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဆိုတော့ပြောသွားလို့ပဲအနံ့တွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်အတန်တွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်အခုစဉ်းစားမိတာဆိုလို့ရှိရင်ဆရာမတို့ကြားမိမှာပါဒီအိန္ဒိယမှာလင်မြန်ပြတ်ကျသွားတဲ့တဲမှာတယောက်ပဲရှင်တယ်ဆိုတော့ကြားမိတယ် So it's talking about the Indian flight that only one survivor. He probably might have PTSD actually. So yeah, highly likely, yeah. Yeah, so the India မှာလင်မြန်ပြတ်ကျကလပီမှာအိန္ဒိယမှာလင်မြန်ပြတ်ကျသွားတဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တယောက်ပဲရှိနေသူ့ပုံမှာဆိုလေ PTSD ဖြစ်ဖို့များနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့ဆိုရင်လင်မြန်တန်ကြားတာတော့လင်မြန်စီးဖို့ဆိုလေသူတော်တော်စဉ်းစားမယ်
လေမြန်နဲ့ပတ်သက်တာတို့လေမြန်လေမြန်မောင်းတဲ့ဟာတွေတို့ရုပ်ရှင်တွေမှာလေမြန်ပြတ်တဲ့ဟာတွေပဲဆိုလဲသူကြည့်ချင်မှာပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့ကိုလည်းလေမြန်ကြောင်းအဲ့ဒီလေမြန်စီးရဲ့ကြောင်းမှာဘယ်လိုဖြစ်လဲမေးလို့ရှိရင်ပြောချင်မှာမဟုတ်နော်အဲ့ဒါလေးကစဉ်းစားစရာပဲ thank you. And the last of these three symptoms are these persistent perceptions of heightened threat. So we mean hypervigilance is what it used to be called in ICD-11, but it's actually two things. It's hyperarousal, so you have your autonomic nervous system is overactive. So you might feel physical symptoms, tremor, palpitations, sweating, those symptoms of sort of fear. And hypervigilance, where you're on edge, you're on guard the whole time, and you might jump at a loud noise, or if you hear a sound, I've seen it in the way in a clinic you're speaking to someone and someone moves a chair upstairs and it makes a loud noise when it goes along the floor. I've seen people jump at that because it reminds them of a sound that triggers these memories. But it can also mean, people who are anxious or irritable, like someone else said, and they can struggle with concentration. It's distracting to them. အဲ့တော့ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီຢာတွေက if you go back to the previous slide I'll explain that as well. Yeah. ပို့ပြီးတော့ hyper arousal ဆိုတော့ပို့ပြီးတော့ဟိုလိုဖြစ်နေတာပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့လှုပ်ရှားနေပါစိတ်လှုပ်ရှားနေကိုယ့်ရဲ့ဒီအာယုံကြောတွေအားလုံးကပို့ပြီးတော့ဟိုလှုပ်ရှားနေဆို autonomic nervous system ကလည်းပို့ပြီးတော့လှုပ်ရှားနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီလိုလက်တွေတုံမယ်ရင်တုံမယ်နော်ချွေးထွက်မယ်နော်ပြီးရင် hypervigilance ဆိုတော့ပို့ပြီးတော့ဟိုလိုသတိထားတယ်အမြဲတမ်းကြည့်နေတယ်နားထောင်နေတယ်ဘာဖြစ်လာမလဲဆိုရစိတ်ပူမှုလေးရှိတယ်ပြီးတော့လေဘာမဟုတ်တာလေးနဲ့လည်းပို့ပြီးတော့ဒီလိုဟိုဟာဆိုပြီးတော့ခုံသွားတာပေါ့နော်အဲ့လိုအတန်ကြဲကြဲလေးကြားရတဲ့လည်းစိတ်ပူသွားပြီးတော့ဒီလိုပို့ပြီးတော့ဖြစ်နေတယ်သူပြောဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းနော်အဲ့တော့ဟိုကား exhaust ကိုလက်မကား exhaust ပေါက်တဲ့အတန်လေးကြားရတဲ့တပြိုင်နက်စိတ်ပူပြီးတော့နော်ဘုံပေါက်တဲ့ကြားလာပါလဲဆိုတာမျိုးဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ် next slide please အဲ့တော့ဒီလိုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းအဲ့လိုမရဘူးစိတ်ပူတာတွေများတယ် panic attack တွေရနိုင်တယ်စိတ်တူရတယ် concentration မကောင်းဘူးပေါ့နော်စာအုပ်ဖတ်လို့မရဘူးစာဖတ်လို့မရဘူးကျောင်းသားတွေဆိုလည်းစာကြက်လို့မရဘူးပေါ့နော်ဘာလို့ဒါတွေကအားလုံးအာယုံစိုက်ပြီးလုပ်ဖို့လိုတဲ့ဟာတွေကိုအာယုံမစိုက်နိုင်တဲ့အတွက် thank you. So if someone has all these three criteria to have the diagnosis, it also has to have a significant impact on their daily functioning. So you can have these criteria, but it must also impact your work, your home life, your ability to sort of function. So your ADLs is what we would call them, your ability to look after yourself, eat, drink. So sometimes people might say, they don't leave the house, or they don't go to school, or they don't go to work because it's too difficult because of the memories, or they're not able to look after themselves. အဲ့တော့ဒီ symptom တွေမကဘူးပေါ့နော်လူတယောက်က PTSD ရှိရဆိုလို့ရှိရင်တော့လေသူတို့နေတိုင်းလောက်ကင်စားတောင်းနိုင်စားလုပ်နေတိုင်းလုပ်တဲ့အလုပ်တွေလည်းမလုပ်နိုင်ဘူးเนาะကြောင်းမသွားနိုင်ဘူးအလုပ်ကလည်းမသွားနိုင်ဘူးเนาะအဲ့ဒါမျိုးဖြစ်လာတာပေါ့နော်ဒါတွေလည်းရှိရမယ်ပေါ့လို့ရှိရင်ကတော့တကယ်လို့သာသူတို့ကသွားနိုင်တယ်အလုပ်လုပ်နိုင်တယ်အလုပ်ကလည်းကောင်းအောင်လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ PTSD ရှိလားမရှိလားဆိုတာစဉ်းစားစရာလေးဖြစ်လာတာပေါ့ thank you. So you can diagnose it that way. There are some screening questionnaires, or there's one particular one called the TSQ, which can be used in primary care. So for everyone here, I guess. It's 10 questions and it measures the symptoms. And I'll show you in the next slide what it looks like. It's often used only within the first month after the exposure to the significant event, so the traumatic event. And it asks people to indicate the symptoms that they're having at least twice a week in relation to the symptoms we've talked about. And if someone has 6 or more symptoms, they're at risk. So it doesn't diagnose it. It's sort of almost screening questionnaire. They're at risk of having PTSD and they need further assessment.
So it might be a useful tool to use. And I'll show you what it looks like here. I'll go back. So you can see on the questionnaire, the questions about dreams, about feeling events are happening, about bodily reactions, about sleep, and how frequently are they happening? And if you score 6 or higher, then it means that, it's positive screening and you need further assessment and history taking to perhaps diagnose it. အဲ့တော့ဒီ screening question လေးတွေကတော့သုံးကြပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ GPA အနေနဲ့ဒီပမာပြီး primary care မှာလည်းเนาะအဲ့ဒါလေးက question 10ခုရှိတယ်ဒါတွေကအခုလူတွေလာတဲ့ဒီဖြစ်ဖြစ်ချီသူတို့ခံစားမှုပေါ့เนาะသူတို့တွေ့တဲ့ဒီ traumatic event အတွင်းတစ်လလောက်တွင်မှာလာတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သုံးလို့ရတယ်တခြားအချိန်မှာလည်းသုံးကြည့်တော့သုံးကြည့်ပါပေါ့เนาะအဲ့သူတို့ရတဲ့ symptom တွေကလည်းသူတို့ရှိမှရှိတဲ့ခံစားမှုတွေကလည်းနေ့တိုင်းမဟုတ်တော့မှတစ်ပတ်ကို2ခါ3ခါလောက်ရနေဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ဒီ screening question လေးကိုမေးကြည့်လိုက်လို့6ခုရပေါ်လာလို့ရှိရင်တော့လေ PTSD ဖြစ်ဖို့များနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ question လေးကိုကြည့်ပြီးတော့ဆရာတို့အနေနဲ့ကလို့ translate လုပ်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ဗမာလိုပြန်ထားပြီးတော့ကိုယ်စိတ်ကနေမှသုံးကြည့်ပေါ့နော် PTSD ဖြစ်နိုင်တဲ့ဟာမျိုးတွေဆိုလို့ရှိရင်ဒီ question လေးနဲ့စမ်းကြည့်ပြီးတော့အဲ့ဒါလေးနဲ့ဆိုတော့ so I was talking earlier about translating it into Burmese and using it in the search might be a good screening tool. And you can get this online. You can access it sort of online for free from different sort of places. But yeah, it would be a very useful tool, I think, in the setting in Myanmar. အဲ့ဒါလေးကတော့ဟုတ်တယ်ဆရာတို့ဒီပို့လိုက်ဒီ slide ဒီပို့လိုက်တဲ့အခါမှာလည်းအဲ့ထဲမှာပါမယ်ဆိုတော့လေအဲ့ဒါလေးကိုသုံးကြည့်ကြပါ Thank you. So as I said before, the symptoms of someone who has PTSD, they can fluctuate. So sometimes people have more nightmares, bad dreams, re-experiencing symptoms. Other times it might be the avoidance symptoms that are more. The important thing is to know that in about 2/3 of people, the symptoms will sort of naturally resolve, but it can take several months or years. But in about a third of people, the symptoms last for much longer and they are much more sort of severe and can become chronic. And sometimes when you have the chronic symptoms of PTSD, so they're lasting much longer, you can also get an overlap with psychotic symptoms. So you can, similar to symptoms of psychotic depression, or you can get hallucinations, you can have delusions, but they may not be a psychotic illness they have. It might be part of their PTSD presentation. PTSD ကဘာဖြစ်နေလဲပေါ့နော်ဘယ်လိုဖြစ်မလဲပေါ့နော်သူတို့ကတော့ fluctuating ဆိုတော့တစ်ချိန်လုံးပြောင်းလဲနေတာပေါ့နော်ဆိုးလာလဲကောင်းသွားလိုက်ဆိုးလာလဲကောင်းသွားလိုက်နော်တချို့ကတော့လေတစ်ချိန်မှာတော့လေဒီ re-experiencing symptom တွေပေါ့အရင်ကဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးတော့တွေ့နေရတဲ့ဟာတွေကပုံများနိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်တော့လေတစ်ခါလေကြာလို့ရှိရင်တော့လေကိုယ့်ရဲ့စိတ်တွေကပို့ပြီးတော့ဘာမှစိတ်မရှိဘူးပေါ့နော်စိတ်ကလှုပ်ရှားမှုမရှိတဲ့numbing သူကလိုသေနေတဲ့သဘောပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်များသဖြင့်တော့2/3တွေကတော့နှစ်ပုံသုံးပုံကတော့ပြန်ပြီးကောင်းလာမယ်တပြေးချင်းဘယ်လောက်လောက်ကြာလို့ရှိရင်သူတို့တွေ့ခဲ့တဲ့ဒီ event ပေါ်မှာလည်းမူတည်ရပေါ့နော်ဆိုရင်ဆိုလို့ပေါ့နော်တချို့လူတွေကတော့30% လောက်ကတော့ကြာရှည်ဖြစ်သွားနိုင်တယ်နော်အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်လူရဲ့စိတ်လည်းပြောင်းလာနိုင်တယ်တစ်ခါလေကြာရင် psychotic symptoms တွေလည်းထွက်လာနိုင်တယ်ပြီးတော့ psychotic illness လည်းဖြစ်သွားနိုင်တယ် so somebody asked can PTSD overlap with schizophrenia? It can overlap. It's a good question, and I'll come on to it in the next sort of slide. You can have it. You can have both, but I think it'll be a lot of history taking to differentiate. So schizophrenia itself has its own significant sort of criteria. It's an organic sort of psychosis in a way, whereas you can have these psychotic symptoms, but they don't have a basis in a pure psychotic disorder, which might be part of PTSD. So yes, they can, but often it's more likely to be one or the other, in my experience. The schizophrenia နဲ့ဒီ PTSD တွေကတော့
တချို့မှာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့များသောဖြင့်တော့သက်စီပါပဲเนาะအဲ့တော့သူတို့ဟာလည်းကိုပြန်ပြီးတော့ history ပေါ်မှာပဲမူတည်တာပေါ့เนาะဒီ symptom တွေရှိလား PTSD symptom တွေရှိလားလို့မေးလိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒါတွေမေးလိုက်လို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့ရှင်းလာလိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ် Thank you. So if you see this slide, these are the differential diagnoses, and I won't sort of read it all out, and I'll make these slides available after. But often it's you have, it's common to have people have both depression and sort of PTSD, and there's a lot of overlap between symptoms. So you can see here the symptoms of depression. You can see here the symptoms of anxiety disorder, panic disorder, even sort of psychosis disorders. But what I would say is a lot of these symptoms you can also find in people who have PTSD, but they can have more than one sort of diagnosis. You can have depression and PTSD. You could have, symptoms of anxiety. So the symptoms of fear, the palpitations, there might be sort of anxiety, but often if you look for a precipitating cause, you take a history, you find the other symptoms, which means it's actually, I think it's underdiagnosed in a way because it's especially after an event. So these are things you should be sort of considering at the same time as well. အဲ့တော့တခြား differential တွေကတော့ရှင်းပါတယ်เนาะဒီအရာတွေဒါပေမဲ့ပြောသွားသလိုပေါ့နှစ်ခုစလုံးလည်းရှိနေတယ်ဒါပေမဲ့တချို့လူတွေမှာလည်းအရင်ကဒီလို anxiety တွေရှိဘူးတဲ့လူတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့လေဒီလို traumatic event တွေဖြစ်ရင်တော့ PTSD ဖြစ်ဖို့ပိုဖြစ်နိုင်လာတာပေါ့เนาะဒါပေမဲ့အဲ့တော့ psychosis တို့ဘာလို့သက်စီပါပဲလေနည်းနည်းတော့စင်တယ်ဒါပေမဲ့တေချာ history တွေတော့မတူပါဘူးဒါက Thank you. So the next few slides I'll go through quite quickly because it's complex PTSD is a condition that's separate to PTSD. So it's the same PTSD in that it requires exposure to a threatening event. For example, the things sort of listed here. But you have exactly the same 3 core symptoms of PTSD, but you also have additional symptoms as well. So you can't have PTSD and complex PTSD. If you meet the criteria for PTSD, or you can meet the criteria for complex PTSD, they're 2 sort of separate sort of things, but you need to have exactly the same criteria plus more for complex PTSD, which I'll explain in the next slides. Complex PTSD ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးကတော့တစ်ချိန်လုံးဖြစ်မှာပဲပို့ပြီးတော့ဒီကြာရှည်ဖြစ်လာတာပေါ့နော်ဟိုလိုတခါတည်းဒီလိုငလင်လှုပ်တယ်ဆိုလဲဒီ3-4ရက်လောက်ကိုဖြစ်သွားတဲ့ဟာအကြောင်းတော့မဟုတ်ဘူးတခါတည်းခဏဒီလိုအဖမ်းခံထားရတာတော့နော်ဒီလိုအိမ်မှာကိုမျိုးသားသေချာဟိုလိုကိုပေါ်မှာဇနီးကိုရဟနဲ့နှစ်တွေကြာရှည်လောက်လာတဲ့ဟာမျိုးတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့လေ complex PTSD ဖြစ်လာနိုင်ပါတယ် Thank you. So the symptoms are often worse or they're more complex because things happen at an earlier age. The trauma is often a bit more sort of severe or they've gone on for a long time. And it's often people who've also had childhood trauma or they might have been exposed to a lot of multiple exposures to trauma throughout their life. They're at more risk of developing complex PTSD. Complex PTSD ကတော့ငယ်လေးကစပြီးတော့ကြာရှည်ဖြစ်လာတဲ့ဟာမျိုးတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့လေပို့ပြီးတော့ဖြစ်နေ complex PTSD ဖြစ်နိုင်ပါတယ်เนาะဒီတစ်ခုရင်းလေးနဲ့ကတော့ complex PTSD မဖြစ်ဘူးများသောဖြင့်ကတော့နှစ်ရှည်လာများဒီလိုအခက်အခဲဒီ trauma တွေရှိလာလို့ရှိရင်တော့ပိုဖြစ်နိုင်တယ်အထူးသဖြင့်ကိုယ်နဲ့နှိစက်တဲ့ကိုမိဘဖြစ်ဖြစ်ကိုအမျိုးသားဖြစ်ဖြစ်ကိုကောင်းမဆက်ဆံဂိမ်းမဆိုင်တဲ့ဟာမျိုးတွေကနှစ်ရှည်လာများဆိုလို့ရှိရင်တော့လေ complex PTSD ဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ် Thank you. So as I said, you have to have the same criteria, the re-experiencing, the avoidance, and the heightened threat perceptions as for PTSD. But for complex PTSD, you have those, plus you have disorders of self-organization. So problems in your affect regulation, beliefs about yourself, that you're sort of worthless, and difficulty in sustaining relationships. So you have to have the top 3, and you also have to have symptoms in all of these other 3 criteria.
And when I say they're mutually exclusive, you can't have PTSD and complex PTSD. You either have PTSD, and you might, if you have all of the other ones, then it makes it complex PTSD as a diagnosis. And I'll just do these two slides at the same time. These are the types of symptoms in complex PTSD. So by affect regulation, it would mean someone who's unable to manage their emotions, high risks of self-harm and suicide. They might have a change in personality or feel always guilty. So that's negative self-concept. And they might have difficulty in their relationships. So, they have angry outbursts. They have difficulties maintaining sort of friendships, relationships, and those sorts of things. It's much harder to diagnose. So I wouldn't worry about this sort of too much, but it's useful to know that it exists as its own condition as well. Thank you, Ali. I don't think so that you're the no. The Tongu or complex PTSD solution or so you the symptom ni Tongu appear the child relation. Through go through Malone and Bo, not through go through Golangum Shawn go Gumasine and Bono, Pio Copo Male, go Yonji Mule Nere, no, go at Tambomish go Tambomishi Latine. ပြီးတော့လေတခြားလူတွေနဲ့လည်းဒီဟိုတေချာချာပေါင်းသင်းမဖြစ်နိုင်ဘူးเนาะကိုနဲ့လင်မယားတို့ဇနီးတို့လည်းရှိဖို့နေတယ်เนาะအဲ့တော့အဲ့လိုလူတွေကဘယ်သူနဲ့မှလည်းတိတ်မတည့်ဘူးစိတ်တွေလည်းတိုးရတယ်တစ်ခါကြာလို့ရှင်တော့လေဒီလိုပဲမထင်လို့ရှင်မထင်လို့ပဲအရင်နေစိတ်တိုးလာတယ်ဆိုတော့လေဒီလိုလူတွေကဒီ complex PTSD ရှိတဲ့လူတွေကတော်တော်သူတို့ဘဝတော်တော်ခက်ခဲပါတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုလူတွေက များသောဖြင့်တော့လေကျွန်တော် general practice မှာတော့ complex စာတွေလောက်တော့လေတွေ့ချင်မှတွေ့ရမယ်ဒါပေမဲ့ကိုသိရင်လည်းသိမှာပဲကိုလူနာတယောက်ကိုကြာရှည်ကြည့်လာလို့ရှင်တော့လေဒီလူတွေမှာတော့ဘာလို့ဒီလိုဖြစ်နေရလဲဆိုအရင်ကမေးလိုက်လို့ရှင်တော့လေကျွန်တော်တို့ရှိမှာတော့လေတွေ့ဖို့ပါတယ်လူနာတွေဒီလို childhood sexual abuse တွေနဲ့ရှိလာတဲ့လူတွေကဒီလိုဟာမျိုးတွေသူတို့ဘဝကိုသူတို့ဟိုကိုလန်းကိုမရှောင်နိုင်ဘူးပေါ့နော် thank you So we'll just quickly, before we go on to management, we'll talk about PTSD in children and young people. So it is something that you can see, especially if children have been exposed to significant trauma. And sadly, it'd probably be something that you might see in Myanmar, given sort of the situation. Often children will have symptoms that are different because it's harder for them to express what they're feeling. But they might find changes in their sleep patterns, and I've seen this before, children who have had bedwetting and they've sort of become continent, it's sort of resolved, and then when they're sort of teenagers, they start it sort of again after a stressful situation, and all the physical organic causes have been sort of ruled out. Children can describe dreams rather than talking about the actual trauma. They might talk about monsters or in their nightmares. They might find it difficult to play with their sort of toys or lose interest in things. But children can also have physical symptoms, so stomach aches, headaches, those sorts of things. So if you see a child that has all of these sorts of symptoms and they've been exposed to a severe trauma, then it's something just to consider and think about as well. အဲ့တော့ clay မှာ PTSD ကဘယ်လိုပြမလဲဆိုတော့ဒီလိုသူတို့အိတ်တဲ့ဟာတွေပေါ့နော်ညမအိတ်နိုင်တာတော့နော်တယောက်တည်းမအိတ်နိုင်တာမိဘနဲ့ပဲအိတ်ချင်တာဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဒီလို bedwetting ပေါ့နော်ဒီညကိုစီကိုမထိန်နိုင်တဲ့ဟာဒါလေးတွေတွေ့ရတယ်သူတို့မှလည်းဒီလို nightmare တွေပေါ့နော်လန့်ပြီးနိုးလာတယ်အော်ဟင်ကိုယိုနေတယ်တိတ်ပြီးတော့တခြားတကယ်ချင်းတွေလည်းမကစားချင်ဘူးပြင်လဲထွက်ပြီးမကစားချင်ဘူးကြောင်းမှလည်းတိတ်အဆင်မပြေကြဘူးပေါ့နော်ပြီးတော့လေ physical symptom တွေလည်းရှိနိုင်တဲ့ဘိုင်နာတွေခေါင်းကိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာတွေ့ဘူးတာတော့အများကြီးတစ်ခါလေကြာရှင်တော့ကလေးတွေကအိမ်မှာမိဘတွေအဆင်မပြေတဲ့ဟာတွေပေါ့နော်ကြာရှင်မိဘတွေနှစ်ရှည်လာများမိဘတွေရံဖြစ်နေတဲ့တစ်ချိန်လုံးဟိုလိုဖြစ်နေလို့ရှင်ကလေးပေါ်မှာထိခိုက်မှုရှိတဲ့ဒါလေးလည်းဆရာတို့ဆရာမတို့တွေ့မိကြလိမ့်မယ်ဒီလိုကလေးတွေမှာဒီလို PTSD ရလို့တော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ခဏညတချို့လဲဒီညဟိုဒီစီမထိန်နိုင်တဲ့ဟာတော့ငယ်တဲ့ချိန်မှာဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကြာရှည်ဖြစ်လာလို့ရှိရင်တော့ဒါတစ်ခုကြောင့်ပဲနောက်ွယ်မှာတစ်ခုရှိရဆိုလို့
Made him. Thank you. And there's the last thing about sort of children is the problem that happens is if children do have this, it can delay their emotional development, and they can cause issues in sort of their teenage years. They might present with sort of aggressive behavior or behavioral problems. It can create impulsive behavior, for example, self-harming or other sort of risk-taking activities. And that's why it's something just to keep in mind and consider when you see sort of children in your sort of settings, if they come in with sort of behavioral disturbances. အဲ့တော့လူငယ်တွေမှာသတိထားဖို့ပေါ့နော်များသင်ကလေးတွေတောင်မဟုတ်ဘူးဒီလိုပဲ16 19 18တွေမှာဒီလိုပြဿနာလေးရှိတယ်ပေါ့နော်သူတို့မှာဒါမှမဟုတ်ကြောင်းမှာရံဖြစ်မယ်ပြင်မှာရံဖြစ်မယ်နော်တခြားလူငယ်တွေနဲ့မပေါင်းနိုင်ဘူးသူတို့အနေနဲ့ကလည်းကိုဟိုရှက်တယ်ကို guilty ဖြစ်နေပေါ့နော်ကိုများသင်ကလေးတွေကတခါတော့ကြာလေအိမ်မှာမိဘတွေရံဖြစ်တာတော့မှသူတို့ကိုသူတို့ဒါငါးကြောက်ဖြစ်တာရေလို့သူတို့ကိုသူတို့ဟိုလိုပုံချတယ်မယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီလိုကလေးတွေကလည်းဘာတွေလဲရှိလာနိုင်လဲဆိုတော့နော် self harm ဆိုတော့နော်တချို့ဒီမှာဆိုတွေ့ပြီးတယ်ဒီလိုလက်မှာဒီလိုဟိုလိုပေါ့နော်ဒါလေးနဲ့ဖြတ်တာနော်အဲ့ဒါလေးတွေတွေ့နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်ပိုဆိုးလာရင်တော့ဒီလိုကိုယ့်ကိုယ်သတ်သိနိုင်တဲ့အခြေအနေမျိုးရှိတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်တော့လည်းရဲတောင်းရင်တောင်းမယ်ဆေးတွေတောင်းရင်တောင်းမယ်ဒီလိုတွေကအဲ့တော့အဲ့လိုသုံးတဲ့လူတွေဒီလိုအခြေအနေဖြစ်နေတဲ့နောက်လူတွေကလေးတွေတို့လူငယ်တွေတို့နောက်ပိုင်းမှာအမြဲတမ်းဒီလိုသူတို့ငယ်တုန်းကဖြစ်ခဲ့တဲ့ဒီအခြေအနေလေးကိုပြန်မေးပြီးပြန်ကြည့်မှပဲဘာကြောင့်ဒီလိုဖြစ်နေလဲဆိုတာကိုသိလာနိုင်ပါတယ် Thank you There's just a final 2 points before we talk about the management. So it's often, like I said, you can get PTSD, you often see it with depression. And sometimes if someone's depression is severe, it can mask the symptoms of it. People find it very difficult to talk about it, the avoidance being one of the symptoms. And it is hard. Someone asked about schizophrenia. It is hard to distinguish whether some symptoms of hallucinations or delusions are psychotic or they're related to the flashbacks. If someone says they see things in their dreams, it could be hallucination that may sound psychotic in nature, but it could also be related to PTSD. It takes time to find a diagnosis, and it takes time for the person to trust. And the other point I'd make is a lot of this theory and practice is from Western culture and Western understandings, and there's not a lot of research on how this works in or how this presents in different sort of settings. So, you know, there's lots of cultural responses to stress, and you know, I've seen it when I've seen colleagues in sort of Myanmar and talked about it, and how you'll know yourselves better. There's cultural things that are normal in certain cultures in how you respond to stress, how you deal with things. So patients may present in different ways. You will know your patients better than I will. So there might be other things that patients in Myanmar might present with that to take into consideration. The PTSD အများဖြင့်တော့ဒီ diagnosis တွေကတော့ဒီဘက်ကပဲပို့ပြီးတော့သိပြီးတော့လည်းမကြသေးဘူးဆိုတော့ဒီအနောက်ပိုင်းတိုင်းပြည်တွေမှာပဲပုံများပို့ပြီးတော့လှုပ်ထားတာပေါ့နော်ဒါမဲ့လည်းကိုယ်ဘာသာကိုယ်ရိုးရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းလူနာတွေကတမျိုးပို့ပြီးတော့ဟိုလိုပြလာနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ flashback တွေဘာတွေဆိုတော့လည်းအရင်ကတွေ့တာ hallucination နဲ့ဘယ်လိုခွဲခြားမလဲပေါ့နော်ဒါသေချာမေးကြည့်မှာပဲသူတို့တကယ်ဟိုလိုအင်းကြီးပြိုကျလာတယ်ဟုတ်တယ်မလားဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့လေဒီဟိုငလျင်တန်တဲ့သူတွေ့ရတဲ့ဟာကြောင့်ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့သိလာတာပေါ့နော်ဒါမဟုတ်လို့ရှိရင်တော့လေတခြားဟာဖြစ်နိုင်တယ်နော်သူတို့အနေနဲ့ကလည်းဒီလိုဟာတွေကိုစိတ်ပူတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းဒီလိုဆရာဝန်ဆရာမတွေနဲ့ပြောချင်မှပြောမယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟိုဘာသာမြန်မာဘာသာတရားဆိုတော့ဘုန်းကြီးနဲ့ကိုယ်ရင်ကိုနေမယ်နော်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဗေဒီနဲ့သွားလို့ရင်လုပ်နေမယ်ဆရာဝန်တွေရှိတော်နဲ့ရောက်ချင်မှရောက်အောင်ပေါ့နော်ဒါကတော့ဆရာမတို့တွေ့ဘူးမယ်ဒါလည်းဆရာမတို့နည်းနည်းလေးပြောပြပါပေါ့နော်ဘယ်လိုများဖြစ်နိုင်မလဲပေါ့နော်ပမာပြောဆိုလို့ရှိရင်တော့ So saying that if they could tell us a bit more about what would happen culturally in Myanmar
Yeah, exactly. Just about to ask. Yeah. Is it something people see, or when they hear this presentation, are there patients they're thinking of that they might have seen presenting in this way or in a different way? အဲ့တော့ကိုယ့်အခုဒီ presentation ကိုကြည့်လိုက်ပြီးတော့ကိုယ့်လူနာတွေထဲမှာเนาะဒီလို PTSD များရှိနိုင်တဲ့လူနာများရှိမလားဆိုပြီးတော့ဟိုလိုတွေးမိကြလားဘယ်လိုလူနာမျိုးလေးတွေရှိနိုင်လဲဒါမှမဟုတ်ဆရာဝန်တွေရှိကိုသိမ့်မလားပဲနဲ့ဆိုတော့ပြောလို့ပဲ depression နဲ့ဘာလို့နဲ့လည်းပေါင်းနေနိုင်တယ် anxiety နဲ့လည်းပေါင်းနေနိုင်တယ်ဆိုတော့နည်းနည်းလေးခွဲဖို့တော့နည်းနည်းလေးတော့ခက်တယ်ဆရာတို့ Do you ဆရာမ believe? I'm asking I'll ask them if they've got any experience ဆရာမတို့နည်းနည်းတွေ့ဘူးကြလားမသိဘူးတယောက်လောက်နည်းနည်းပြောပေးမလား I'd be interested to know if the Burmese, how do they present for mental health? Is it something that's, in the UK, mental health is probably half, I guess, of the caseload you see now in a clinic. I wonder if it's same. Yeah, it'd be interesting to know if that's similar in. I think mental health used to be very much hidden in Myanmar because people are very reluctant to, like in the UK 30, 40 years ago. But now I think in the UK, it's very much people are very open to it. And maybe it is being overrepresented at present in the UK. What is seen as normal stresses of daily life becomes anxiety. Yeah, becomes medicalized. ဒီထဲမှာဆရာတက်ရေးထားတယ် earthquake နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာမကျော်ရေးထားတယ်ဟာရှိတယ် Yeah, one of the earthquake victims always has nightmares ဖြစ်နိုင်တာပေါ့နော်ငလျင်လောက်ပြီးငလျင်တန်းခံစားရတဲ့လူတွေကတော့အများအားဟိုလိုလေးတွေ nightmares တွေရှိနေဆိုတော့နည်းနည်းလေးတော့ PTSD ရှိနိုင်တာပေါ့ဒီလိုနာအနေနဲ့ကတော့ Yeah. So this, Sorry. go ahead. Yeah, Yes. Most of the patient, most of the patient complains with stomach ache and digestion, but there is no medical history. And other common complaint is the insomnia without the other diseases. And maybe some complaint with some we found is the hypertension. Previously, patient didn't have the hypertension. After the earthquake, they become a hypertensive like that. So, yeah, stress, anxiety might push the blood pressure up a bit more. I don't know, yeah. What other people have written is due to social stigma or mental health, most of the people do not seek medical attention. Because of social stigma, people will go to other areas. They might go to the monks, they might go to the pagoda. So they might go to, yeah, maybe years ago in other cultures as well, they might ask religious people, they might ask help from religious people, or they, yeah, so somebody talks about avoidance to tell her about her spouse passing away even after a decade, people still can't talk about it. Somebody said they come to the GP clinic with somatic symptoms like headache, insomnia, GI upset, neck stiffness. So yeah, it's worth exploring mental health issues frequently with these somatic symptoms. Headaches, very, very common to see. Obviously, you'd explore the physical causes of the headaches as well, hypertension and, any red flags. But it's very common for people who have PTSD to have headaches. And when you explore, it's about sleep and what time they're going to sleep and what brings on their headache. So the two last things before management, I'd say is when you're taking these histories, you also have to be aware you don't want to re-traumatize the person by almost feeling like they are forced to retell their stories. And it's a real risk that they can become re-traumatized. So you have to do it in a sensitive way. And it takes time
and trust to do it. And the other thing is, you know, trauma to the doctor, to the clinician. You know, doctors will be, you know, especially in Myanmar, be working under, you know, real difficult conditions, stressful conditions, and being exposed to this trauma as well. And it's having that insight to be able to make sure that you look after yourself as well. So it's a whole separate topic that we could probably talk about as well, and maybe we will, but it's just 2 points to make.နှစ်ပိုင်းရှိရပေါ့နော်ဒီကသတိထားမယ်ဟာလေးရှိရပေါ့နော် re-traumatization ကတော့အခုလိုလူနာကိုမေးတဲ့အတွက်ဒီကိစ္စလေးတွေပြန်ပြောပြပါအောင်ဘယ်လိုဖြစ်တာလဲဆိုတော့မေးတဲ့အတွက်သူတို့ပုံမှာဒီຢာတွေကိုပြန်ပြီးတော့မြင်နေရမယ်ပြန်ပြီးတော့ experience ဖြစ်လာနိုင်တော့သူတို့မှာပို့ပြီးတော့ခက်ခဲလာတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီလိုခက်ခဲတဲ့အခြေအနေအကြောင်းကိုကြားလိုက်ရတဲ့အတွက်နော်ဆရာဝန်ဆရာမတွေပုံမှာလည်းနော်ဒီဇာတွေကိုနားထောင်နေရတဲ့ဆရာဝန်ဆရာမတွေခဏခဏနားထောင်နေရရင်လည်းဆရာဝန်ဆရာမတွေရဲ့ပုံမှာလည်းထီအောင်မှုရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီလိုခဏခဏဖြစ်လာလို့ရှိရင်လည်းဒီလိုဆရာဝန်တွေလည်းဆရာမတွေလည်းနည်းနည်းလေးတော့ mental health တွေတော့နည်းနည်းလေးတော့သတိထားရပါတယ် thank you So the last few slides are on management, and this is just sort of a summary page, but when you think about management, you think about what's the effect on this person, on their life, on their school, university, how much is it sort of impacting them functionally? And so anyone who has symptoms, they might have 2 or 3 of those symptoms. So, you know, avoidance or re-experiencing, but you can't make a diagnosis and they seem to be managing okay in day-to-day life. You can consider waiting and reviewing them. For someone who has clinically important symptoms, then often they are referred, at least in the UK, to a specialist sort of mental health service, often to a psychologist, but you can consider drug treatment as well, which I'll talk about in a moment. And in the third case, people who have, you know, secondary psychological disorders. So they might have PTSD and depression, or they might have symptoms of sort of psychosis or things like that. Those people should be sent for a psychiatrist sort of referral as well. So you can have sort of three groups of sort of symptoms. Children under the age of sort of 18 who have sort of symptoms, if they've, at least in the UK, if they've had these symptoms more than a month, you often send them to a specialist pediatrician or someone who has a specialist children's doctor. But if it's less than a month, then it's something that you can sort of watch and wait. It just depends on how severe the symptoms are, how much they're impacting, but also what is available in your sort of setting. And it'd be useful to know what is available at the moment where you're working as well. You know, what psychological support psychologists are available. management ကတော့เนาะအဓိကတော့သူတို့ရဲ့ဒီယောဂ like ဘယ်ယောဂပဲဖြစ်ပေါ့เนาะသူတို့ပုံမှာဘယ်လိုထိရောက်မှုရှိလဲသူတို့ရဲ့အလောက်ကိုင်းကြောင်းသွားလာမှုเนาะသူတို့ရဲ့ဒီလိုဒီကိုယ်စနေနဲ့ဖြစ်ကိုယောက်ျားနဲ့ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့မိသားစုနဲ့ဘယ်လိုအခြေအနေရှိလဲဆက်ဆံမှုတွေเนาะအဲ့လိုတွေရှိလားပေါ့ထိရောက်မှုရှိလားပေါ့เนาะတိတ်ပြီးတော့မဆိုးသေးလို့ရှိရင်တော့လည်းဘာမှသိလို့ရှိအောင်မလို့စောင့်ကြည့်နည်းနည်းလေးစကားပြောထားပြီးတော့ဒီPTSD အကြောင်းလေးဘာလဲဆိုတာလေးကိုသူတို့သိသွားလို့ရှိရင်တော့လေဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့သိသွားလဲနည်းနည်းလေးတော့စိတ်သက်သာရတာပေါ့နော်တကယ်တော့တော်တော်ဆိုးနေလို့ရှိရင်တော့လေ specialist mental health service ဆိုဒီမှာတော့ transfer refer လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဗမာပြည်မှာဆိုတော့နည်းနည်းလေးခက်ခဲမယ်အဲ့ဒါမျိုးဒီအချိန်လေးမှာအထူးသဖြင့် psychiatrist ဆိုတာတိတ်မရှိတဲ့မျိုးသေးတွေမှာဆိုတော့ပို့ပြီးတော့ခက်ခဲလာပေါ့ကလေးတွေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လေ session တွေအောင်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လေတိတ်မဆိုး symptom တိတ်မဆိုးနော်တလားလောက်ပဲရှိတယ်တလားတွေပုံကြာလာတယ်2လကြာလာပြီ3လကြာလာပြီမသက်သာဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့လေတရားကို refer လုပ်အောင်ပေါ့နော်ဒီမှာတော့ child psychiatrist ရှိရဆိုတော့သူကပဲကြည့်ပြီးတာများတယ်ဒီခါလေးကျဖြစ်ပြီးကစားလောက်မှာတော့စိတ်ပူတယ်ဟုတ်တယ်မလားတခုဖြစ်သွားတယ်ဒီတစ်ပတ်နှစ်ပတ်လောက်မှာဒါတွေစိတ်ပူနေသေးတယ်ကြောက်လန့်နေသေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့စောင့်ကြည့်လို့ရပါတယ် thank you အဲ့တော့ဗမာပြည်မှာတော့များသောဖြင့်တော့เนาะရန်ကုန်တို့ဘာလို့မှာပဲမြို့ကြီးတွေမှာပဲ psychiatrist တွေရှိရများတယ်ဆရာတို့မိတ်လာမှာတော့မိတ်လာလောက်မှာဆိုတော့ရှိလားမသိဘူး psychiatry services ဆရာကင်းဆိုဘယ်လိုလဲမသိမိတ်လာတော့ဘာလို့လောက်ဆိုတော့မြို့နည်းနည်းကြီးလာရင်တော့
မိတိလာတော့တအားကြီးတော့မဖြစ်ပါဘူးဆရာနည်းနည်းပါးပါးတော့ရှိတယ်တချို့လည်းတေးပြောက်တော့တယ်နည်းနည်းတော့ရှိကြတယ်ဆရာ Maisဆရာတို့ refer လုပ်လို့ရအောင်ဒီ psychiatric service အော ရှိတယ်ဆရာ psychiatrist လည်းရှိတော့ refer လုပ်လို့ရပါတယ်စစ်ဆေးရုံမှာလည်းရှိတယ်ပြင်ဟို hospital မှာရှိတယ်ဆိုအဲ့ဒီ refer လုပ်ကြပါတယ်ဆရာ Okay.မျိုးသေးရင်တော့မရှိဘူး So in bigger towns they have psychiatrists that they could refer to if they need to, yeah. But in smaller towns there won't be any psychiatrists. In rural areas there won't be any psychiatrists. So the main treatment, or at least is often therapy, so by psychologists in the UK. So often it's important to note that if you treat the PTSD, depression often improves as well if they have the comorbid disease. But if the depression stops them from engaging in the therapy, so the depression is stopping them from doing that, then you should treat the depression first. But there's three main stages, and this is where psychologists will be able to talk much more about this. So I'll only summarize them. But it's called trauma-focused therapy, and it's stabilization, focused therapy, and reintegration are the three sort of stages. And then the first stage, I'll say stabilization, is when someone uses grounding techniques. So the psychologists will try and help the person to stop them or disconnect the physical symptoms they get from their memories and help them to try and manage their day-to-day life without experiencing this sort of anxiety. And often this can take a long period of time. It can take many months, and it needs a safe and stable sort of environment to do. Only once the stabilization is complete can you go on to the next stage, but sometimes you can go back and forwards between stages as well. So topic ဒီ PTSD 3ခုရှိတယ်ပေါ့နော် stabilization trauma focused therapy နဲ့ reintegration ဒါကတော့များသဖြင့်တော့ဒီလိုဟာတွေကတော့ဒီမှာတော့ psychologist တွေ psychiatrist တွေပဲလုပ်တာများတယ်အဲ့တော့ stabilization ဆိုတာတော့ဒီကိုယ်မှာရှိရဲ့ဒီလိုဖြစ်နေတဲ့နေတိုင်းဖြစ်နေတဲ့ဒီယောဂလက္ခဏာတွေပေါ့နော်ဒီကြောက်လန့်တာတွေချွေးထွက်တာတွေနဲ့ပို့ပြီးတော့ခွဲခြားပေးဖို့ပေါ့နော်ဒါဟိုမပတ်သက်ဘူးဆိုတဲ့ဟာကိုပြောပြပေးဖို့ပေါ့နော် disconnect ဆိုတော့ဒီဆက်သွယ်မှုကိုဖြတ်လိုက်တာပေါ့ဒါမှသူတို့လက်ပို့ပြီးတော့တိတ်မကြောက်တော့ဘူးဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုဒီလိုချွေးထွက်တာလက်တုံတာတွေကဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်သိလာလို့ရှိရင်တော့လေသိယောဂကြောင့်သိလာတယ်ဘာကြောင့်ဖြစ်နေတာလဲသိရင်လည်းနည်းနည်းတော့သက်သာလာတာပေါ့နော်အဓိကကတော့သူတို့နေတိုင်းဒီလောက်တိုင်းကိုင်တိုင်းစားတိုင်းတောက်နိုင်အောင်လုပ်ပေးတဲ့သဘောပဲပေါ့နော်ဒီကိုနေတိုင်းအလုပ်သွားနိုင်မယ်နော်မိသားစုနဲ့နေနိုင်မယ်ဒီလိုဟိုအပြင်သွားစရာရှိရင်သွားနိုင်တယ်ဒီလို day to day life ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုနေနိုင်အောင်လို့ကြိုးစားပြီးတော့လုပ်ပေးနေတာပါ next slide the second stage is trauma-focused therapy. So once you've completed stabilization, it helps you process these traumatic experiences. And there's lots of different types, but NET, so narrative exposure, or EMDR, eye movement desensitization and reprocessing. These are things done by psychologists rather than doctors. But this just explains what the basis behind it is, which I think is quite interesting. So NET, you take a detailed history with the therapist and you try and put your memories in a narrative that sort of the person has control over. EMDR is very interesting, where it helps you use your movements of your eyes to process the flashbacks you get. But these are specialist psychological techniques. So as doctors, you would assess the person to see would they benefit from therapy of some sort. And if they have access to a psychologist who could do this, that would be even better.ဒါတွေကတော့ quite တော်လို့ specialist ပါပဲเนาะဆရာတို့ GP တွေဆရာဝန်တွေကတော့ကျွန်တော်တို့လည်းမလုပ်ဘူးတိတ်တော့လည်းအရန်နားလေတော့မဟုတ်ဘူးဒီလို narrative exposure ဆိုတော့သူတို့ရဲ့အရင်ဖြစ်ပျက်လာတဲ့ကိုယ့်ဘဝမှာဖြစ်ပျက်လာတဲ့ဟာတွေအားလုံးကိုသေသေးချာချာပြန်ပြီးတော့เนาะပြောပြတာပေါ့เนาะအဲ့တော့အချိန်လဲလိုတယ်အားလုံးကိုလည်းလူနာကလည်းကိုယ်နဲ့ယုံကြည်မှုရှိပြီးတော့မှ psychologist နဲ့ဒါမှကိုယ့်ရဲ့ဖြစ်ပျက်သမျှအားလုံးကိုပြန်ပြောနိုင်ရမယ်အဲ့ဒါကိုမှပြန်ပြီးတော့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီလိုဖြစ်တယ်ဒီဘဝဒီအခြေအနေကြောင့်ဒီလိုဖြစ်လာတဲ့အတွက်ဒီလိုဖြစ်တယ်ဆိုတာမျိုးလေးပြောတယ်ဒီ
the eye movement desensitization and reprocessing ကတော့ဆရာတို့လည်းသိတော့နားမလည်ဘူးအဲ့တော့ဒါကတော့တော်တော်လေးကို specialized ဟိုဖြစ်တဲ့ treatment လို့ဟာမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါတွေကတော့ psychologist တွေလိုတယ်ဆိုတော့မာပြည်မှာတော့တော်တော်ရှားမယ်လို့ထင်တယ် I think it would be quite difficult in Myanmar actually we just don't have the I don't think we really have psychologists we have psychiatrists and a lot of them are general psychiatrists so they're used to treating mental health minor or serious mental health a lot of these focused therapies you probably need special training for that Yeah, MBBCH groups and things like that. I think in the UK, I think a lot of areas would have difficulty accessing these. You know. Exactly. In the UK, it's not every area. It's certain areas that have access to this. Where would you refer in London? In London, where would you refer the more? You'd refer. It depends. Some mental health trusts do it as well, but often you'd refer to specialist services like charities that have this as well. But there's long waiting lists of over a year for it. So, if it's important to know if someone presents very early, then these brief psychological interventions can help. But if the symptoms are going for much longer, they might require a longer period of therapy as well. And the final stage is reintegration. So once you've gone through the trauma-focused therapy, it's about connecting with someone, connecting with other people, and reintegrating and reconnecting with your role and focusing on recovery. And that can take a much longer period of time. So it's a journey, and you can move back and forth between the stages. Sorry ဟာလေနော်ဒီ reintegration ပေါ့ဒါ treatment ပြီးသွားလို့ရှိရင်တော့တပြေးချင်းပြန်ပြီးတော့ကောင်းလာတဲ့ခါမှာနော်အဲ့တော့ဒီကိုတယောက်တည်းပြန်ပြီးတော့ integrate လုပ်တယ်ဆိုတာတော့ပြန်ပြီးတော့ဝင်လာတာပေါ့နော်အားလုံးနဲ့ပြန်ပြီးတော့ပေါင်းနိုင်တယ်ကိုလှုပ်သွားတဲ့အလုပ်ကိုလည်းလုပ်နိုင်တယ်အဲ့လိုဟာမျိုးနဲ့ပေါ့နော်ကွန်ပျူတာစုနဲ့လည်းဆက်ဆံရေးပိုပြည့်လာတယ်ဒီလိုချင်းချင်းလေးတွေမှာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့များသိဒီမှာတွေ့ဘူးတာကတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့စစ်ကပြန်လာတဲ့စစ်သားတွေတော့ဒီမှာရှိတယ်เนาะဒီမှာသွားပြီးတော့ the ones I've seen are they talking about is people coming back from wars in Iraq or Afghanistan and having PTSD and yeah so they find it quite and it's something I guess conflict natural disasters is the settings I've sort of seen it in as well and I guess in Myanmar those things have happened in the recent past so it's something I'm sure is prevalent there. And I'm sure in, like Ukraine and Gaza, I think there's a lot of these things will be happening. Yeah. So the final few slides, I guess, are on medication and how to manage children. So medication, it does have a role, and I guess it depends what is available. It's not first line. In the UK, you'd have psychological therapy. Because that's the standard sort of treatment, but it can be used alongside that. Or if someone has depression or difficulty sleeping, then SSRIs, so things like sertraline. The NICE guidance says paroxetine, but I wouldn't use that myself because of the issues that you can have with that medication and coming off it. Venlafaxine and metazapine are also recommended. Metazapine is one you see often because it helps with sleep, and it's often people find that sleep is a significant problem when they have PTSD. So this can help them with their depression, but also help the sleep disturbance. The NICE guidance also suggests that antipsychotics have a role if they're not responding to antidepressants. But I would say that if you're considering that, this person probably needs a specialist opinion for that from a psychiatrist. Medication should continue for a significant, a long enough period of time, but we don't prescribe it in children and young people. That's more focused on therapy. And often people have problems sleeping, sometimes prescribing a medication. So I will prescribe things like promethazine or sedating antihistamine, which might help them with their sleep and can take some symptoms. So
the medication is medication used for other conditions, but SSRIs are probably the first line, and medication to help with sleep. And yeah, that's probably the overarching theme of medication for PTSD. PTSD These available in Myanmar. I think yes, I think SSRIs are available in Myanmar, no? Myanmar SSRI ရလားမသိဘူး။ရမှာပါနော်။အခုကတော့ paroxetine Prozac Siroxat. I'm not sure about mirtazapine. That's a good one that we've used for sleep a lot. ရလားမသိသိတဲ့တိုင်း ဟုတ်ဆရာ ရန် ပုံ ကုန် ရှိပါတယ် ရှိပါတယ် အဲ့ ဆရာ တော့ပုံရှိတယ် SSR ဟမ် ကြားတယ်ဆရာ Oh, I don't know. SSRI don't know because it's people are unlikely to have access to psychological therapy. Maybe maro no di chine yaro bero maro di lo psychologist or maro yama mo so SSRI le tongji bo no era le yaro so risperidone or di ma antipsychotic ne tongna so mya tha phin noအခုနောက်ပိုင်းတော့မသုံးတော့ဘူးအရင်တော့နည်းနည်းသုံးတယ် I would say we used to use a bit of risperidone but now it's psychiatrists only. I think GPs will not. GPs do not prescribe risperidone. Yeah. Okay. And the last slide is just for children. So children will specifically have therapy, and it works, but it can be things, you can see from this slide, the basis around it is it's based around family or groups, and includes things like activities like drawing or playing, things that children hopefully should be doing, often with the parent or caregiver around, and it's helping them just manage their skills to stay calm and deal with anxiety after the trauma. And it's just, I guess, that support as a child that you need to help overcome the symptoms from this. ကလေးတွေအတွက်ကတော့เนาะဒီလို therapy တွေကတော့ကိုယ့်ရဲ့မိဘကလေးတွေရဲ့မိဘတွေနဲ့ပါတခါတည်းအလုံးလုပ်ရမယ်เนาะCBT ပဲပေါ့เนาะကလေးတွေအတွက်ကဒါမှဒါလေး specialist care ကိုလုံးမှာပါเนาะတေချာလောက်တတ်တဲ့လူအနေနဲ့လုံးမှာလေရမှာဒီလိုကလေးတွေကိုဒီလိုကစားရင်းနဲ့ပြုရင်းနဲ့သူတို့ therapy ပေးသွားတဲ့ဟာမျိုးတွေကတော့ဒီမှာတော့ psychologist ကြီးကပဲပို့လောက်တာများတယ်ဆိုတော့ဒါလေးကတော့ So I was saying that it probably needs quite a skill. This is something quite skilled as well. It's not something that the usual GP in the UK will provide, actually. No, it's a specialist. Yeah, a specialist. And maybe a psychiatrist or someone will have some experience, but it's people are... So the last sort of slide is just to summarize is that, I guess the prevalence is 30% of people after a threatening event may have symptoms of this. There's 3 groups of symptoms that we've sort of talked about: the reliving, the avoidance, and the persistent heightened threat. But it also coexists, PTSD, with other conditions like depression. And for adults who have symptoms that are clinically important, impacting their life, often it's psychological therapy or the drug therapy with the SSRIs that we've sort of talked about. အဲ့တော့ဒါကတော့ summary ပဲပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့တမလားဒါကတော့သိရှင်းပါတယ်ဆရာလည်းသိတယ်မပြန်ပြတော့ဘူးအဲ့တော့ဗမာပြည်မှာတော့ referral လုပ်ဖို့ကတော့တော်တော်ခက်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းကိုသိနေလို့ရှိရင်တော့လည်းရှိမှာပါနော်ဒီအခုအချိန်ကြီးရဒီလိုအချိန်ကြီးရဒီငလင်းလောက်တာဟောဒီဖြစ်နေတာ So there's a chat in there which says, so can we assume a person has got PTSD if she doesn't want to hear and talk about some of her childhood bad experiences, but she does not seem to have other 2 criteria like hypervigilance and re-experiencing, relieving, etc. So yeah, so she doesn't want to talk about her childhood, but she doesn't have the other 2 criteria. So probably not, I would think. What do you think, Ali? Yeah, I'd say it's it's obviously how you've explored the other 2, but it doesn't sound like she sounds like she has avoidance symptoms, but sometimes people have, as I said, you can have one group of symptoms that are more prevalent and the other ones are sort of lower level, so much harder to pick up. So at that moment, it might be that you can't diagnose her with that,
But if she has one group of symptoms, it's probably just worth exploring the others or seeing have they been there in the past, or when did they sort of first begin. But based on that, that's sometimes people only have 2 or 3 of these symptoms, in which case I guess they don't have a diagnosis of this. They may have depression, or they might have depression and some symptoms of PTSD but not a formal diagnosis. I guess it just means you keep an open mind as to what might happen in the future if there's another stressful situation or event. That's good advice, yeah, because she could have had bad childhood experiences which has resulted in her having anxiety and depression, no? Twelve,အောင်လားတဲ့အောင်လားမသိဘူးမှန်တယ်နော်ဆရာအဲ့တော့သူက PTSD ဖြစ်ချင်မှဖြစ်မှာပေါ့နော်သူငယ်တော့တော်တော်ဆိုးခဲ့တဲ့အတွက် bad experience တွေရှိခဲ့တဲ့အတွက်သူမှာအကြောင်းမပြောချင်ဘူးသူဆရာကိုလာပြတာ anxiety တို့ depression တို့လည်းလာပြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လေဒါမဲ့လည်းကိုလုံနိုင်တာတော့လိုအပ်လို့ရှိရင်တော့လေ SSRI တို့ဘာလို့စမ်းကြည့်ပေါ့နော်အဲ့လိုဆရာတို့မေးစရာရှိသေးလားမသိဘူးနည်းနည်းလေးမေးကြပါဘာမေးကြအောင်လဲမသိဘူးဒီဟာလေးကတော့ဆရာတို့တို့လိုပေါ့လေခေါင်းထဲနည်းနည်းလေးတွင်းထားဖို့ပါပဲဒီလိုအခြေအနေမှာနော်ငလျင်ကလည်းလှုပ်ထားတယ်အားလုံးတိုင်းပြည်မှာလည်းဒီဒီလိုလူတွေကပြောင်းလဲခံစားနေရတယ်ဆိုတော့လေအဲ့တော့ကိုလူနာတွေလည်းလာကြတဲ့ခါကျဒါလေးကိုလည်းခေါင်းထဲကမေ့မထားဘူးပေါ့How should we observe and tell the patient about one of the side effects of SSRI, suicidal thoughts, especially on the first week of initiation of SSRI in young patients? Yeah, absolutely. As you would with depression, you would, and not every patient is probably suitable for prescribing. It depends on lots of things like their risk and I guess what things have been tried. But yeah, absolutely. You'd always sort of discuss that with the patient as well. And you might find it may not be suitable for them to have, it may not be suitable for them to have medication. It may not have therapy available. But I guess even if they can come back to you and just over time explore the symptoms and talk to you, in a way, that is a therapeutic relationship that has benefit that GPs can provide. So that's something to consider doing as well, if that's something that you can do. No, yeah, GP တွေနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာပြောရပေါ့ talking therapy လူနာတွေကိုနားထောင်မယ်လူနာကိုနော်လူနာပြောတာကိုနားထောင်တယ်အချိန်ပေးတယ်သူ့အချိန်တွေကိုလက်ခံတယ်ရှင်းပြတယ်ဆိုရင်လည်းလူနာအတွက်ကတော်တော်သက်သာမှုရတယ် so I mean yeah so GPs can provide yeahဆရာတို့တခြားမေးစရာရှိသေးလားမသိဘူးဆရာအပေါ်မှာမေးခွန်းလေးရှိသေးတယ်ဆရာအစမှာဆရာ can PTSD overlap with schizophrenia Dr. Join မေးထားဆရာဆရာကျော်ရေးတာနော် can PTSD overlap with schizophrenia Not sure about that. What do you? I think can it overlap with schizophrenia? I'm not sure if it can overlap, but I've seen it comes down to those sort of symptoms. Often those symptoms of what feel like psychotic symptoms are misunderstood, and they're reliving experiences. So that's when you're talking to people and it's how you're sort of asking the question. So what might sound like someone's seeing things or sort of hearing voices, when you take a much more detailed, focused sort of history, actually they're linked to, they're more likely to be re-experiencing symptoms and perhaps have been misunderstood as schizophrenia or psychosis. Schizophrenia has its own very specific diagnostic criteria as well, within positive thoughts and negative thoughts and symptoms. So yeah, I'm not sure. It's less likely. Often if you have, I think, schizophrenia, you'd have lots of other things that make it sort of clear that that's an organic psychotic disorder. So one thing is, how do you tell a patient about a diagnosis of PTSD in the UK
especially in an Asian population. So you're looking at a cultural thing, doctor. Yeah, I don't know if you have any tips, Sonny, as a experienced doctor. You've probably diagnosed mental health, I guess, with demographics. I think I personally, there's a lot of stigma around the diagnosis, and you don't want to, people don't want a label, perhaps, but sometimes just slowly explaining the symptoms and the types of symptoms they're having, and it takes time, I guess, and every patient is different. Yeah, I think it's important to give them a bit of time. So chain on the people, no. Now la jing the car PTSD like the Luna Lekanima Lekame, only Meiji Bono, at page in the Katonga legal baby, Gone Techa Lunane, Unidori Lunale go Yonchi, I change our Mave, Biolution or Lunaria Pobro. Lekane no PTSD ကြောင့်ဒါ PTSD ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုသူတို့လည်းပြန်စဉ်းစားလာတဲ့အချိန်ကြလို့ရှင်တော့နောက်တစ်ယောက်ကတော့ psychiatric consultation in the UK could take months or years to wait. Yes. Yeah, so what can a GP do in that time? And that's something that we face a lot of the time. And I think it's just having that, sometimes with those patients, if you see them regularly, it doesn't have to be sort of every week, but you have a regular contact with that patient and provide sort of support to them. In that way, sometimes it's therapeutic in a way just to even talk about, the symptoms and to feel heard. That's, I guess, the GP consultation skills that sort of come into it. Are they fit to work or study? It depends on each person. Some people it can ebb and flow. So some people can look like they're functioning. It's very different for each person, isn't it? I think some people are very resilient, and they can, I think the doctor, yourselves in Myanmar, all the things you're dealing with are very resilient to continue to go to work and to look after your patients. Everyone is it's different. So. And I think there's a lot of talk about work being useful for, minor mental health issues, anxiety, depression, going to work, seeing colleagues. I don't know, anxiety, depression, a lot of no, go to the table. Dari aluma, Kopoma, Joshi, Darile therapeutic pides, really, Darile Yiji, or Imati out time, RSI, a lot of me. The name who did I thought on the back of near thought have it, don't you thought locally lonely, during a 18 solution or Coco Hulu or self-worth a potella no in money science. So talking about work and mental health actually. So someone's asked, can someone have it undiagnosed after several decades? I don't know after several decades, but I have seen people after, even a decade where it's not been formally diagnosed. And I guess if you think about it, if people have avoidance as a symptom, they often avoid going to their doctor, or they find it, they don't want to talk about it with their GP, or they don't present to sort of mental health services because it's traumatic to talk about it. So it is, you can see it sort of undiagnosed. And how do we approach someone who cannot accept a diagnosis of a mental health problem and refuse management? That's something that you see again a lot of the time in general practice. That's probably a session in itself about how to do that I'm sure Sonny can probably talk about. Yeah, it is like, people just want to talk about their physical symptoms. So the headaches I'm getting, something must be wrong, doctor. It's not it's not that I'm not sleeping, I'm waking up early, I'm not eating well, but it's just the headaches, which is probably presenting from doing that rather than, So Dimale Ailuave, Lunaria, no, Mialpiano, Tilo, physical yoga, Pologene, the same about the yoga, Luria. တခြားယောဂတွေကတော့သူဖြစ်လာတာပဲဒါစိတ်ယောဂကိုယ့်ရဲ့အားနည်းချက်ကြောင့်ကိုကမခံနိုင်တဲ့အတွက်ကိုကအားနည်းတဲ့အတွက်ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးလူတွေကယူဆရတယ်လေဒါပေမဲ့အဲ့လိုမဟုတ်ပါဘူးเนาะဒီလိုဒီစိတ်နဲ့ပတ်သက်ယောဂတွေကဖြစ်လာတာပဲဖြစ်နေတဲ့လူမှာအချိန်မှာဘယ်လိုလူမှာပဲဖြစ်လာနိုင်တယ်ဆိုတာကိုရှင်းပြဖို့လိုတယ်ပြီးတော့လည်းအဓိကတော့ဒီလိုလူမျိုးနဲ့ဆိုတော့လေတဖြည်းဖြည်းချင်းပဲ
ခဏတွေ့ပြီးတော့เนาะဒီ mental health diagnosis ကိုလက်မခံနိုင်ဘူးဆိုရင်တော့မှခဏတွေ့ပြီးတခြားလေးနဲ့သူတို့လာမယ်ဘိုင်းနာလိုက်ခေါင်းကိုက်လိုက်ဟိုခါနာလိုက်လာလိုက်ခဏလာတယ် so it's saying people will come with physical symptoms headaches back pain abdominal discomfort they're frequent attenders but underlying that is you know a bit of mental health issues that which they are unresolved or are unwilling to talk about. Yeah. There's a lot of research about mental health and physical health, and you know, especially musculoskeletal disorders. There's a lot of emerging evidence about how that's the chronic physical pain linking to mental ill health, but being sort of misdiagnosed or misunderstood. Emerging on that, there's lots of interesting research out there about that. Yeah, chronic pain, yeah, MEs, that's sort of a common, yeah. Apart from watchful waiting, what can we do for patients with a not exceeding 6 months duration? So you know, you can do so you don't have to sort of necessarily start for the 6 months. You don't have to have symptoms for 6 months to diagnose it. But I guess, you know, some things that people have done is even having sort of group talking sessions or group things that are being tried in general practice in the UK is for mental health is having group activities or where people can, you know, go out and do an activity surrounded by other people or share their experiences with other people. Now that's obviously culturally dependent on what it's like in where you are as well, but it's still an emerging area. I don't think there's a lot apart from providing that support. Sometimes people, even if you have a diagnosis, if people have these symptoms and they don't understand what they are, there is value, I guess, for some people in actually having a diagnosis. Some people actually find that reassuring to have something that they know, this is actually what it is, and now that I understand that, I can take the next step forward and you know, go from there. I think maybe in Burma, that sort of group things, people might be reluctant, but maybe to do with the monastery or DSG တို့ဘာလို့တွေကနည်းနည်းမားဖြစ်တဲ့ဟာမျိုးတွေကတော့ဒီလိုဖျားเจ้าတို့ဘာလို့မှလူတွေစုပြီးတော့သွားပြီးတော့တရားနာဘာလို့ဆိုလဲဒါတွေလည်းဟို therapeutic ဖြစ်ပါတယ်เนาะအဲ့လိုသွားပြီးတော့ဟိုပြောနိုင်ရင်တော့ပိုကောင်းတာပေါ့เนาะဒီကိုဘယ်လိုခံစားနေရလဲအားလုံးဘယ်လိုခံစားကြရလဲဆိုတာလေးကိုပြောပြီးတော့ကိုကဘယ်လိုခံစားလဲသူကလည်းသူခံစားမှုကိုပြောနိုင်လို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့ဒီ group therapy အဲ့ဒါတွေကပိုထိရောက်တာပေါ့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်တော့လေဒီမှာတော့လေဖျားသွားတယ်ကြောင်းသွားတယ်ဥပုံနေမှာဖျားသွားတရားသွားနာတယ်ဆိုတော့လေဒါနည်းနည်းလေးတော့ဟိုအကျိုးရှိပါတယ်နော် Do we need to involve patient's family or partner in the consultations? I think that's important as well. I think if they, you know, if they want to, with their permission or not. With their permission, I guess the confidentiality still applies. Yeah, so the mental health case are all midazu apala lotion or pobiro simpire bono notion ole mati wo ko yaukja balu lo phit ne le ko ima balu phit ne le lo ri phit ne le so ti la lo shin no le na le la re o se yoga khan sa ne ya re lo phit ne le ma ro me ya ba phit ne le se yoga phit ne la da so clear le po na le la bo no da so yin tu atwet po bi a pe a yu le po phit de po bi ro leနော်မိသားစုကနားလဲလာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူယောဂကိုနားလာတယ်ယောဂရှိရဆိုတော့နားလဲရင်ပို့ပြီးတော့ကောင်းလာဖို့ chance ပိုများပါတယ် so if the family knows they can provide support and yeah it probably helps with recovery in a way. Okay, yeah, we're going on for an hour and a half, soတော်လည်းပြောပြီးသွားပြီเนาะအဲ့တော့ဒါလေးကတော့စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းပါတယ်လို့ထင်တယ်အားလုံးလည်းချိန်ပေးပြီးနောက်ထောင်တဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်เนาะဒီလိုဟာလေးတွေလည်းဒီစိတ်ယောဂနဲ့ပတ်သက်တာလည်းဆရာတို့ဆရာမတို့ချိန်လုံးချိန်တွေ့နေရမှာပါဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ UK က workload မှာလည်းအခုဆိုရင်
what's the workload of mental health issues? Like 20%. Some people say almost 50% of the workload is on mental health issues. So UK Male mental health issues, yeah, trolley up. Mental health so once people are less reluctant to talk about their mental health, as people get more modern. Okay. So no, thank you everyone. Thank you, Ali, for a very informative talk. Really useful and helpful. Thank you. Yeah, thank you everyone. And thank you, Sonny, for interpreting a complex topic as well. Yeah, it is good. Yeah. Okay, Alam. Yeah, Jesus ba. Alam, Jesus, wow, Thank you, Bye. Yeah. Bye, Ali. Thank you very much. You, Basia.